coquetos y coquetos. En este video les voy a explicar que mañana viernes en mi país, no sé qué día es en sus países, es viernes y mañana voy a pasear a unas piscinas de un hotel y me van a tomar unas fotos y unas cosas ahí. Entonces quería hablar con ustedes sobre eso, que mañana les voy a estar subiendo videos, pero sin yo hablar, o sea, solo van a ver paisajes y cosas así para que vean y conozcan cómo es el hotel, cómo son las cosas, ¿sabes? Espero que les guste el video mañana. Y otra cosa que les quiero contar, están surgiendo muchas cosas en las redes sociales y sacaron a una niña que primero sacaron a una niña que se llama Brandy Blade, no sé si es así, no sé si es, pero era una chiquita coloche que la abandonaron y que no sé qué, no sé cuánto. Y después está Momo, que Momo es ¿verdad? No sé si ustedes conocen a Momo, pero ahí les voy a dejar un link para que vean y una foto que quién es Momo. Y están confundiendo a Momo, me están diciendo, ay, Momo es usted, no sé qué, no sé cuánto. Son mentiras, eso no es usted, entonces no sé qué se parece. Yo, o sea, yo y él, o sea, nada que ver. Tiene los ojos lisos, así como hasta aquí, entre otras cosas, así es, ¿no? La verdad no me importa lo que me digan, o sea, yo voy a seguir cumpliendo mis sueños y voy a seguir andando aquí y subiendo videos. Y sabe que una sorpresa les tengo que la van a esperar. O sea, una sorpresa les tengo. La sorpresa es que vamos a hacer slime. Vamos a hacer slime, pero no muy fácil. Vamos a seguir intentando hacer slime. Espero que les guste el video. Y hasta luego. Eso les quería decir para que no se les olvide. Mañana subo video. Chao. Besos a todos desde cualquier lugar que estén. Chao, coquetos.